co niki nakubize ngo bukuru nesyazo muntu ahwerera mbwenu ngico mu cyurire bukuru nesyazo muntu ahwerera ne kukokosa hamisho byangire ugire mimba habusotenzire oyeba bakubwe ino byehuzye ishokeri zigirira kuba kamenje nk'inoni iri kufubira umutwe gukube mbuge kutuka urumwiso rusigira abando yegama inchingwe yiwabe yogurukorangami oje hinguririza bukizo hengami oburagasimbuko sindama obutagasi bukungo kanguka burangito ceshwe kishatu zanguhi ushizoza hamahego tekeza akashozi kuwabe irotaraho nkempara ukaruhukaho kashato tutuka ukikabugotere kiruhuko gangama owabira kameitano keijuza hata majwe mambo ni kusitokokota utete mu buragarota murunduka imikono yabere kozi yo mu butekorwa egarukira hamabunde kwangira utegerezo wo kozi yo umugongo tekame owabira gendo shabare irohonjoka okondogozoza hari bibiro henyara umugongo gukuba butobandamo ugire kirokoro konkente kohire okonyagurika nkenkono shembuka wakubuga inakweshereka bundama ameno gakonkobo kensha yikwatana enjine kubetere nkeye nyamurimi babinana no barebo rongotoka rero kibotungire waye hange mpangaye bakuzina nguntiniro muguruse nababa kitwara buto bakagurusi mahima ogira meizo mu majunke kisengure umushokoro gukuba mushararo hinyongoreza umubiri gwono huhutwo yagarwe mpazi omero bukokwe nke kisacomire ohinduriza nke yibaho bwanga oshobe yibara nkente ngobe pumpwi obarukurucunkanya mabondo yeiziba amaguru geho takage ncuce cukire osinga barezo takine kisingiza ojwaro hindurize nko washara obuburane byarirwe ijo yebirwe ogarukora musyano wara mukizega mwejeka ekuzinga nkengataye bifuruto byomire ekufunyika nk'ekikambike tabe hongire abawe bakuhabura kwefune bihinzi nyamutahira babiroho y'ibimborendeza urara n'uruhunko sinzire uzaha amajo gajuza icyo wabeyiroba kuko kehisya usigarira kwetera hamwe gandami abatungu yatumaguza yarusya ameisho gajibwamwo ruhohwenjeza ukirebe byaganoti bunyonyi yandoha owawo mubuzo toryoha kwesiza ukizongoza abanyu warusya abagurusi bashandago butakohumura oyeba nke kiroto hingura yetegurire jo myaka yehano umuhanjo ho bwobo mwetabe oze yibatakuroreba umunyeno zagiri